yơh thê xuyên tạc ayŏng adơi ƀôn sang hŏ. Kâo brơi brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Mơ̆ kơ xuyên tạc anai lĕ, yua kơ Yuan ta dŏ lŏn ala mơ̆ kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo met wa ayŏng adơi ta kơ tơmơ̆ ôh hrup ñu anai mơ̆ yơh. Anŭn tơlơi anai kâo kơ mơtiah đĭ, kâo mơthơ đĭ. Tơ mơ̆ Yuan trŭn anai yua kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ mơ̆ tơlơi huĭ pŭ. Đah ñu mơ̆ tơlơi đóng thuế kơ ta thơ. Lui tŭm đóng thuế ayŏng adơi ƀôn sang. Thâo khăp kơ ƀôn sang ta bĕ. Anai brơi ƀơ̆ng huă năng juh năng ê bĕ. Anai ƀuh ñu anai dŏ pơ anŭn yua kơ anŭn kâo tui lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Anai dŏ pơ anŭn ngă sang krư̆, tơdah ñu krư̆ ƀing dŏp. Tơdah ñu krư̆ mă ƀing mă sơkai. Ƀing ngă tham ô tham nhũng djơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang ta đaŏ Ơi Adai. Ih mă krư̆ ih ƀuh yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih kăp ƀu hmâo Yuan trŭn ôh, tơlơi đaŏ mơak mơñai. Tơlơi đaŏ dŏ mơak. Laih anŭn lĕ ƀu hmâo ôh. Tơlơi đaŏ anai mơ̆ng đưm đă ră hlâo anŭn, tơ Yuan trŭn anai kơ lĕ, lĕ hmâo mă tơlơi đaŏ ngă mă anŭn. Ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang, ta tơlơi đaŏ hmâo hlâo laih. Mrâo anai Yuan ƀuh tơlơi đaŏ ayŏng adơi ƀôn sang ta lu, hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi hrăm, tơlơi tơm dơ̆, tơm dơr. Thâo gum djru, thâo khăp, thâo pap, thâo tlăng ană rai. Anŭn Yuan anai pơčơlah ta ayŏng adơi ƀôn sang. Thực tế Yuan anai yơh pô čere đoàn kết phá rối an ninh. Chống phá hoại nhà nước đe, anăk Đêga ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pơrai met pơrai wa pơdjai ayŏng adơi met wa khŏm tuan ta djăp. Ƀu djơ̆ sa tring Krông Pa. Djăp tring djăp anih lŏn ala lŏn tơpơngơ ta dih. Yuan lĕ Tây Nguyên ayŏng adơi ƀôn sang ala lŏn tơpơngơ čar anăk Đêga mơ̆ng đưm đă ră hlâo brơi kơ ih thâo brơi kơ ih ƀuh. Ƀu djơ̆ lŏn lĕ Yuan lĕ lŏn Việt Nam ôh, ƀu djơ̆ lĕ lŏn nhà nước ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan nhà nước ñu ƀơi Hà Nội ñu dih ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla kâo lĕ brơi ih thâo. Brơi ih ƀuh, brơi ih lăng, ih lăng tui, brơi ih hrăm tui. Tơ hĭ anai anai ngă pơtơƀăk anăk plơi pla, anăk ƀôn sang plơi pla ta anai hĭ anai. Brơi ngă đảng cộng sản ñu. Ih ƀuh ih grot ta khŏm brơi brơi ih. Hĭ anai anai, sai grot hăng mĭ bơp mơ̆, mŏ ñu anŭn, ayŏng adơi hŏ, brơi ƀuh. Yuan kơ čang lui yơh, anŏ đảng kơ anŭn, ao ñu anŭn. Mă mơta mĭ ƀuh hĭ anai, ih lăng. Ta rup kơ tlôn anŭn. Ih grot mŏ ñu, tuang mŏ ñu. Anŏ, pơ-ô brơi mơtam yơh, mrô ao đảng cộng sản ñu, anŏ grăt tơnai anŭn. Anai ngă arăng čang lui yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng čang soát cộng sản, ƀu thâo anŏ ngă dơ̆ng ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ čang soát anŏ pơtơƀăk brơi. Duñ mă mơtam yơh, anăk čơreh pĕ ta ƀu thâo ƀuh ôh. Yuan anai dŏ lăm anŭn anai ngă. Ñu yơh mă hĭ lŏn sat anŭn sĭ hĭ. Hĭ grot. Anŭn yơh ñu hmâo sang ayŏng adơi ƀôn sang ah. Brơi kơ ih thâo, brơi kơ ih ƀuh. Ih ƀuh mă kơ gơ̆. Anai ƀuh Yuan ta ngă pơprăk pơsa. Đuaĭ yơh mă kơ gơ̆ anai ƀôn hrăp dih, Yuan pơprai pơhư hĭ, pơlôč hĭ. Pơmtlưh hĭ. Ih ƀuh yơh. Anai mă bơp kơ anai ngă lĕ. Lĕ ngă khua prŏng, ƀuh lăm gơ̆m sĕ mơ̆. Anai ƀuh Yuan dăp dưm ƀơi. Yuan dưm brơi jrao hơt laih, jrao dư laih. Jrao thâo kĕ anăk plơi pla laih. Jrao thâo krao anăk plơi pla laih. Mă bơp ƀơi grot anŭn. Ƀu djơ̆ sa čô anŭn dơ̆ng ôh, tiap dưm brơi anăk han anai dơ̆ng, anăk tơčô anai dơ̆ng. Ayŏng adơi plơi pla ƀơi anŭn dơ̆ng. Ih ƀuh yơh, yơh hĭ hại anŭn. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn hmâo lơ̆p, anŭn hmâo hrăm. Số điện thoại arăng ƀu thâo mơ̆ lah ayŏng adơi ƀôn sang ah. Hơbôh số pô mơ̆ lah thâo ƀơi tăm lĕ, anŭn mơ̆ thâo anŭn. Đa ƀu thâo ôh. Kâo lĕ brơi ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Kâo dŏ pơ anŭn yua kơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng čăm biêng krư̆ kơđăl. Yua kơ ƀuh anŭn anŭn kâo thâo tui lĕ đĭ mơdah đĭ. Dua tlâo dơ̆ng arăng ngă ayŏng adơi ƀôn sang ta đưm đă ră hlâo. Ngă hma tơmơ̆ arăng ƀu hmâo kơđăm ƀing sŏ ôh. Tơ Yuan nao anai ngă kơđăm ƀing sŏ ƀu ruh hma ih, ƀu klŏng ih lĕ ih. Ih ƀuh yua čih ƀu kơ năng pơk ih, čih ƀu năng sang, ƀu năng hma ih. Ƀu brơi ih ngă hma kăm. Ih lĕ ƀu phá rừng. Ih mơ̆ng đưm đă ră hlâo ih ngă hma mơdê, hơbĭn anŭn kơđăm ƀing sŏ ayŏng adơi. Ih nao ƀu klŏng ih lĕ, hơbĭn anŭn ƀuh kơđăm ƀing sŏ ayŏng adơi. Ih anai ngă ƀu hma ih đưm đă dih, hơbĭn mơ̆n čih ƀu hră ƀu pơk ih lĕ. Hĭ anai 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 lĕ. Phŭn pơ anai ih čang mơ̆ hă. Phŭn đă ƀĕ plŏm ih mơkăm đuaĭ čang ngă mơčih prai mơ̆. Anŭn anŭn, Yuan anŭn pơdjai tơlơi hơdip ih. Tơlơi đăp ƀơ̆ng huă ñu pơdjai mơ̆ hă. Tơlơi ih mă bruă, tơlơi ih đăm anai dih, pơdjai mơ̆ hă. Yuan čơkăn abih ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu brơi ih thâo, ƀu brơi ih ƀuh ôh. Tơlơi mơ̆ng kơ ƀuh anai, mơ̆ng kơ brơi đĭ, mơ̆ng kơ mơdah đĭ. Mơ̆ng kơ mơthơr đĭ. Mơ̆ng kơ mơthơr anai ngă lĕ. Ñu mă ƀing anăk čơreh ƀe tăm tăm ngă pơđĭ pơprăk tăm tăm yơh, ih thâo mơ̆. Ñu ngă anŭn kơ čang anăk čơreh ƀe ta čang ngă kơtang ta lĕ Yuan thâo čang. Ƀing Yuan thâo čang, ƀing anŭn čang pơdjai yơh. Ayŏng adơi ƀôn sang, arăng ka pơdjai ôh. Ka truh lơt ôh. Ih lăng tơ hrơi dih. Ñu lĕ ƀing mơi, ñu thâo lơ̆, yua kơ mơi anai. Mơthơr đĭ, ñu thâo kơ mơi lŏn ala dăp ngơ tơnăn, mơnuih pô lŏn ala, hơdip tơnăn. Ih lăng Yuan tơ mơ̆ ngă kơ ƀing ih tơ̆ng tơ hrơi dih. Anai ñu lĕ lĕ. Tơdah lĕ ƀing anai anai, thun ƀai hrơi pă. Lĕ, Anăk Đêga mơ̆ tơlơi rơngiă ta rŭk đuaĭ hĭ, ƀing anai đuaĭ tui ta phăn ƀô̆ rŭk anai mơ̆. Ƀing ih ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh, ƀu hmâo, mơ̆ng anŭn arăng ngă, ƀing Yuan ngă kơ ƀing ih ƀu hmâo lŏn kơnang. Tui yơh mơi anai. Ƀing arăng čăm ƀing, arăng krư̆ kơđăl. Mơi đuaĭ arăng thâo mơgang thâo djru mơi. Pơ ƀing ih, hlơi anŭn hlơi djru ih, hlơi anŭn mơgang ih, ih đuaĭ tui cộng sản, ih đuaĭ tui Yuan. Yuan ƀu djru ƀu čang ih ôh, anai ih hmâo, anai ih thâo, anai ih rơgơi. Ih hmâo rơgơi ôh. Yuan anŭn pơblŏr ih đôč, Yuan anŭn plư lŏn ala ih đôč, Yuan anŭn mă dram gơnam ih anŭn dŏp anŭn, hmam dê ih, rơmô kơbao ih. Dưm kơyâo pơtâo mah ih, čroh hnoh ih, čuah ih djŏp mơnơ̆ng mơta Yuan dŏp mă abih. Ih ƀuh yơh. Mă anăk Jrai ƀe dơ̆ng mơ̆n, nao sĭ krăp sơut dih. Sĭ Bình Dương, Đồng Nai, Bình Phước dih. Brơi anăk Jrai ƀe ta, jrao dư, jrao hưt. Pơm kĕ, pơm hil, pơm nač dơ̆ng ta. Ih ƀuh yơh. Tơlơi hlơi hlơi ngă anŭn. Tơl ta hmâo rai Yuan anai jing ta ƀôn sang, mơ̆ng đưm đă rai hlâo dih, ih ƀu thâo nao thâo rai Sơkông ôh. Ih ƀu thâo nao dŏ Bình Phước, Đồng Nai ôh. Ih ƀu thâo nao krăp sơut ôh. Đưm đă rai hlâo dih. Ƀu đă rai hlâo dih, ih thâo či, ih thâo khăp kơ ƀôn sang ih. Ƀơi anai ƀơi adih đôč. Ih rông ôn mơnŭ mŏk peo ih lu, lŏ mơ̆, kă teng leng anai dih djŏp mơnơ̆ng ta ih. Lŏn tăp ngơ ta dih. Tơ rai anai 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 mơ̆. Anai ƀuh tơ̆ng. Lŏn Yuan mă abih mơ̆. Mŏk peo ih Yuan mă abih mơ̆. Anăk tơm dra ih Yuan ƀôn ƀan čar anai čar adih mơ̆. Yua ngă kông kan djăp anih anŏng Yuan sưng ngă tơlơi gơ̆ng. Ih ƀuh yua. Tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thơr, mơ̆ gơ̆m dah đe ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ƀu hmâo tơlơi anŭn mơ̆ gơ̆m thâo laĭ mơ̆. Ƀing ih anai hmâo thâo laĭ. Ih ƀuh ih ƀing arăng čem prăk ih gom abih mơta ih laih. Ih čom abih mơta ih laih. Ih mŭt đảng cộng sản, asâo dưi kĕ ih laih. Asâo dưi. Ih ƀuh arăng lăng phim anŭn, arăng laĭ ma ñăp anŭn. Ƀing ngă kơnŏ Yuan anŭn ma ñăp ƀơi abih laih lah. Ƀing ih anŭn ƀing ih tĕt hơi. Đơ ƀing ih wing hơi anŭn. Ih thâo anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan lĕ arăng anai ngă. Yuan kơ huĭ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ thâo laih kơ ta mơnuih pô lŏn ala. Arăng dăp dưm brơi dơ̆ng ta đôč. Kơ ƀing ih kơ krê mơ̆, kơ ngă mơ̆, kơ ƀôn sang. Ih đŭm dơr čưm tơi wĕ. Lĕ wĕ, ih ĕp ih tră Yuan anai, Yuan đar ih thâo hlâo yơh. Yuan anai pơđĭ krê čang anai, čang čang anai ƀăng ñu anai, ƀăng anai ti jai ih brơi brơi. Ih thâo hlâo yơh lah, ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơ yua kơ anŭn. Arăng krư̆ kâo kơ, arăng čăm ƀing kâo kơ. Ih ƀuh yơh. Tơ kơ đuaĭ rơmai tơ anai lĕ. Ñu čang hrơi dŏp mă kâo ñu lĕ 7-8 tỉ, 10 tỉ dih ih ƀuh kơ lĕ. Ñu anai mơ̆ tŭ yua samơ̆ ih ƀuh. Ñu čang mă ih abih bang ƀing đuaĭ ƀing thâo ƀing ƀuh. Ƀing khŏm brơi samơ̆ arăng thâo hlâo laih ayŏng adơi ƀôn sang. Tui mơi ƀu thâo. Liên Hiệp Quốc quốc tế dih ƀu abih mơ̆, triă Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ plơi pla. Tơmơi djai ayŏng adơi met wa, ƀing gơ̆ hloh dơ̆ng, lu hloh dơ̆ng, mơ̆ abih mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơmơi mơi anŭn đơ mơi ƀuh, đơ mơi thâo, đơ kơ ƀuh kơ lĕ abih yơh. Laih lŏn tơpơngư dih. Lĕ Yuan brơi tơlơi rơngai, tơlơi mơak, tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Anŭn Yuan brơi tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Ih nao ƀơi hma čơkăn mă ih mơ̆. Ih riă kơ pơk sang mă thu ih mơ̆. Phak prăk ih mơ̆. Prăk pă ih mơ̆. Ta tŭ pô mơnuih lŏn ala. Hơbĭn Yuan anŭn bồi thường kơ ta. Hơbĭn Yuan anŭn pơpŭ luă gŭ pơpŭ kơ ta. Ƀu hmâo ôh. Mă lŏn ala ih, ih ƀuh anai, Yuan dŏ anai, mơ̆ng Kuñ ƀôn anŭn. Mơ̆ng Kuñ Hai lah yơh, mơ̆ng xã Čư̆ Kăm lŏn ala, hơbĭn Yuan bồi thường. Truh ƀơi Kuñ Hai anai, truh ƀơi Kuñ ƀôn anai. Anai anai mŭt anŭn ƀôn Mơhai Hŏ, ƀôn Tơkhă, ƀôn dih anŭn ih ƀuh yơh. Hlơi anai ngă anŭn, ih ƀuh yơh tơlơi Yuan anai. Đa arăng lĕ bằng chính trị Yuan pơjing tơlơi gơ̆m, Yuan mă lŏn ala anai ih ƀu thâo ôh. Ih čang dŏ wơ̆n. Yua hĭ nit ƀôn lan anŭn ngă mă anai laih anŭn. Ngă bruă nhà nước tơm ñu laih anŭn ngă anai anŭn. Ih ƀuh, či kơ lĕ mă sang tơrông ƀu brơi lah, Yuan anŭn, anŭn klĕ anŭn, ƀing Mỹ Vương hơi, ƀing Lâm Trường, ƀing anŏ ih Hùng hơi ĕp lah. Anŭn klĕ sang. Tui ñu anŭn hô anŭn lĕ mơ̆n anŭn. Ngă pơgŏm mă đôč. Ñu brơi abih Yuan ñu hơi, anŭn čem anăk čreh ƀai ta. Mă dưm keo mơtao čroh hnoh kơ djăm mơnơ̆ng hlô mơnơ̆ng ta. Dưm keo kañ keo yôm keo hiam ñu tông, ih ƀuh čư, 12. 12 bánh xe công lý, dih mŭk, dih toh ƀơi anŭn čư. Ih ƀuh, hlơi anŭn thâo, hlơi anŭn mă ñu. Kiểm lâm công an anŭn ƀơi anŭn, anŭn dŏp anŭn, ƀing ih ƀu thâo ôh, tơlơi anŭn gum thơ, gum tiah, brơi grăp, brơi grăp mơ̆ng, brơi ƀing ih ƀuh. Brơi ƀôn sang ayŏng adơi ta, anai ngă lĕ. Ih đĭ mă dih klông đen ñu thôm ih. Ih nao ƀôn anai ƀôn dih lĕ tuyên truyền chống đối nhà nước, mơ̆ng ih chống đối nhà nước. Ƀing nhà nước anai phá rối, chia rẽ đoàn kết, phá rối an ninh. Laih anŭn ñu dŏp lŏn ala ta. Tơlơi anŭn mơ̆ng gum thơ brơi kơ ƀôn sang ta thâo abih bang.